Lef dat alone. Dark Cat mi name, bredda, and nine life mi have. Yuh think mi easy fi dead? Dat nah go happen. Dat will never. As I said, ask mi anything inna di world weh yuh want ask mi. So, bredda, woman deh only help him bawl meat? No, mi nuh bawl so. Mi wi cheer up mi bredda fi nuh bawl too much. But mi see him siddung a bawl. Mi help him cheer him up, man. Bawl it to bawl, eh? Yeah, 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 yeah. So see him did a bawl away and yuh start bawl to yuh fucking up. Mi nah mek dat ketch yuh. I must see two a wi bredda dead. All right, sir. Start bawl. Thanks fi yuh. Fi yuh woman dead. Yeah, man. Mi cyaan watch show and bawl. Mi waan know wah reason fi mi a watch show and a bawl. All right, mi bredrin wife dead. Wah mi a bawl for? Wah so inna di show mek mi a bawl? Where, wah? Fully blessed. My tears nuh deh near, so yuh watch di show and ketch inna yuh feelings and bawl. Yes. All right, yeah. I seh yuh watch dat show and bawl. Better yuh tell mi seh mi listen sad song and bawl. So wah difference between listen sad song and bawl and watch sad movie? To mi, sad song carry more feeling. All right, yuh see weh I seh, sad song. Then so yuh see yuh bredrin a bawl and a gwaan. And to him a bawl and a gwaan, man. And wah? Mi don't even know him mama. So yuh feel seh yuh man yuh start bawl. Idiot. Yuh a madman. So, Brains, yuh woulda do dat? Mi nuh know, yuh know. How yuh mean yuh nuh know? Seh mi wi do it. How come? Mi nuh know if it ketch mi wi do it. Mi cyaan do it, man. No. So Cat wife dead now. Yuh a go help Cat bawl? If mi see him a gwaan away, probably bawling wi ketch mi too. But a wah dis? Thank yuh, man, fi concern so much bout mi mom. Cah nuh mi a bawl, cah yuh know mi woman. All right, Miss Andy. Wah gwaan, family? All right. Yeah, yeah, bredda, yeah, bredda, yeah, bredda. Big up, big up. Yeah. People a Port Town, we nuh know, so we know it go. Yeah, man, a town we nuh know, so we know it go, yuh know, man. Yuh bredda nuh talk di truth. No, ah. Him woulda bawl fi yuh woman. Yeah, mi see him a gwaan, if him a do it extra. Well, anyone a unu woman dead, mi nah bawl. So if I check again. Yeah, no, watch yuh nuh bother. Yuh have a man weh a bawl extra, man. Him a overdo it, man. Him bawl. Mi tell yuh seh tear up, man, and hurt yuhself, man. Mi a bawl if my woman dead unless him a pay mi fi bawl. Basil dat. Jizzy. Yes, him a pay mi fi bawl. Soon 10 to them. Fine. Yeah, I give mi the road, you know. Yes, him a pay mi fi bawl, mi alright. Yeah, bredrin. No, sir, mi cyaan bawl fi mi bredrin woman weh dead. A nuh my woman. Yuh know seh dat look like such man, yuh know, weh got 199, yuh know. Did a live PTI, yuh know, so I ain't did enough, yuh know. Yes. Yuh see couple people a bawl when I tell dem, yuh know, man, start bawl and nose start a run down nose, yuh know. Yeah. When a family member have to draw close to him and ask him seh, so yuh a what part a family? What part a family? Seh, boy, yuh know seh it's not a part a family, but it's a rum weh deh yah. Must be a good guy. Must good guy weh die. Alright. Nobody been dead, a man a bawl till nose a run, yuh know. And a nuh him bredrin or nothing. A just a good man. So when seh, to di amount a rum weh come see yah. Yeah, man. Must be a good guy die, man. Good guy die. Need fi bawl fi him so, man. Him a bawl fi him. Yeah, man. When di man have a good point. Rochelle! Rochelle! Hey, yuh some real wicked man pon ground. Yeah, man, yuh see one good guy deh, man. Dem wicked, hey. Must be a good guy. Bumboclaat. Hey, believe mi, man. Dem man deh tough, yuh know, man. I want to hear, bro. Hey, so yuh want to him, no, man. A best dead yard him go, yuh know. Best dead yard him ever go. Yeah. Rum deh enough. Yeah, man. Yeah, man. So must be a good guy dead, man. Yeah, man, him haffi bawl. I catch man, man. I tell yuh seh a di rum man, a di rum man. No, I remember we rum. Yeah, man, a heap a rum when yuh go deh see, man. And cigarette and something. Oh, so yuh bring yuh and him did a drink and smoke. And bawl. And him a bawl when I tell him and he catch yuh. Yeah, I'm a Yeah, man. Yeah, yeah. Till di bawling get big. More rum and more cigarette. And a bawl. Man, if I come a do. Line up from him bredrin. See him a bawl wid him bredrin. A go buy more rum and Why the fuck mi a bawl fi my bredrin? Ah, yuh buy more rum and stuff. No, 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 mi bredrin man and mi a bawl. But after mi go down inna it, and we a reason, and we a talk. And mi stop cry. Him tell mi something, and mi stop cry same time. And wah him tell yuh so? Wah yuh think him tell mi? Seh him nuh like how yuh a cry. No. Di man already. No. Seh yuh a keep him woman wid it. Him tell mi seh, a one thing. Him never turn man way. A liar. Dat him tell. Who never turn him? Then wah him a bawl so far? So mi stop bawl same time. Then a weh him peace deh? Him did a bawl so far. Him tell mi dat. And mi end up stop bawl. A di day today, my brother. Yes, people. Tell them, you know, man, I want up in my people. Mi tell unu seh Kartel a come a road today, you know. Straight out. Big up yuh. Loud and proud of yuh. Father Cat and Tipsy. Anywhere yuh deh inna di world. They not play no more time. No, mi did plan fi do it time. Yeah, Brooks, he plan fi do it next 15 years. He plan fi do di rest of time fi him, but dem nuh free him. Yeah, man. Dem free him, you know. Yeah, so it better fi we. Ninja man dem. No, mi and Ninja nuh so close like Addy. Yeah, Addy, yuh big up yuhself. Yeah, Addy, a young boy, a young youth this, so mi want him deh a road. Big up yuhself, Addy. Thumbs up. Yes, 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 dat can go so. Yuh go do 10 year fi somebody or 5 year old. Yeah, yuh can't do it, man. Can't go so, man. Yuh can't, but yuh can't tap it, something. But dem tell yuh, man, Addy a di biggest thing, man. So mi want know how yuh vote fi Addy. Mi vote fi him already. Yes, Addy. How yuh vote fi Addy? Yeah, 'cause Addy bigger than di Prime Minister. Yeah. So mi must vote fi Addy. So we a go fi di liquor. Yuh never deh pon it, yuh never deh pon it, yuh try all di team, di Jewel team, weh yuh know seh yuh play not good. All yuh see about yuh vote. Di Jewel a team and a nothing, you know. Dem a Judas, you know. Yeah, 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 yeah. Dem nuh inna we something. And dem did a try want something fi sink him. Yeah, but we overcome dat. Dem sink him fi 15 years. Yeah, man. Dem likkle thing work fi a while, you know. Yeah, man. But I tell yuh seh we a overcome. Yuh see, it's our justice system broken, yuh see it? Well, mi did know we nuh have dat from day one, you know. Yeah, yeah, yeah. And people just try fi hold yuh down from yuh is a Jamaican. Yuh see mi a seh? So long as yuh right. But so long as yuh a wear tear up pants and dirty clothes, yuh understand mi? Everybody happy wid a level deh. Remember a man happy fi yuh when him can call every time and breadfruit tree, yuh know. Yes, man. But when him look pon yuh, yuh good, nice, clean clothes, when di bloodclaat him can't send yuh no breadfruit tree. No, man. Him nuh like yuh 'cause somebody weh can pick him breadfruit, him like. Yeah. Yuh understand mi? Yuh want see a man inna one dirty piece of jeans. Yeah, man. So yuh a nuh nothing again, yuh know, like such man deh inna village. A him everybody like. Yeah, yeah. 'Cause everybody can call him. Carry up water. Yeah. Go pick breadfruit, go dump yuh rubbish when rubbish truck come. Go buy this cement. People claim to seh dem love yuh. Dem nuh love yuh. Dem don't love yuh, brother. Yuh understand mi? Look how much people out deh fi dem go love, but dem nah love we. And yuh know yuh a talk, all yuh a talk a serious, serious. Yeah, brother, mi nah give joke to people, a nuh joke mi a give yuh. A serious something mi a tell yuh, brother. And yuh people rate yuh when dem People rate yuh while dem can have yuh below dem, right down deh. Anytime yuh move above dem. Anytime rubbish truck come, dem call yuh, and yuh tek up him rubbish dem and carry down to di rubbish truck. Yeah. Yuh good. And when yuh have di cylinder full, him call yuh, him call yuh and yuh go full it and carry it up. If yuh want a pack of salt, a yuh him a call fi go buy. Yeah. Breadfruit deh pon tree. A it him want, a yuh him call. A yuh weh have a di backyard. Yeah. A here and now. $50 good fi yuh, yuh know. Mi nah ask one. Alright, and likkle dinner. off. Yeah, man. Dat good fi yuh. And likkle breakfast. Yeah, yeah. Yuh good. And some something weh wi nuh want. Yeah, man. Yuh know, yuh go inna yuh fridge and yuh see some cow skin weh did have butty punch, yuh nuh want it, yuh give him dat. But when him come down a road, him see mi weh clean and a shine till mi a glisten now, him nuh bother wid mi. No, no. Him nuh like mi and him seh mi bossy. Yeah, fi yuh clothes too clean. Yeah, then him want mek him know seh mi have ambition fi carry miself. Man a get bossy, yuh know. Alright, him a go seh mi bossy. Man, a bossy, yuh know. No, no bossy, brother. Start work and make little money, yuh get hype. Yeah. People seh yuh show off if yuh can feed yuhself better than mi. And a uplift, yuh uplift. Remember, yuh know, people seh yuh show off. A nuh show off, brother. No, yuh never see when mi da go home go grate a coconut every day. Alright. But yuh see mi wid a string a fish now, yuh seh mi show off. Mi show off. Remember how much coconut mi eat, no man? Remember good, no man. A dat yuh a talk about, man. Remember good, yeah, man. How much coconut mi eat, yeah, man. But yuh see mi do a 3 pound string now. Then a true mi can buy, a true mi can buy, yuh know. Yeah. Mi can buy, yuh know. So mi a go buy. Of course. Yeah, yeah, man, a real life, man. Yeah. Man buy pork. Yeah, yeah. But yuh see when yuh go wid di coconut, yuh know. Nah, man. Then him nuh know weh yuh a feed from. Alright. Him know weh yuh a feed from, yuh know. Nothing when yuh go wid di coconut, yuh know. Alright. Him know weh yuh a feed. Soon as yuh go wid yuh fish, a highlight. Yes, man. Whole community haffi know seh yuh a go round wid dat 3 pound fish, man. This is what people is all about. A real mess, man. Yeah. Yeah, yeah. People nuh can stay inna town, dem a Fort Antonio town. Right there. Yuh want likkle one?